Kardom don marli atum. Lasi ajak dingkluilo penang an atum je America, Iran lapen Israel atum aron aphuthak vanthapo. Sitame pini neli halabangso alam vekle kethanji pu ke kali, sitame hala pen kacherap lok alam si neli thanponpo. Athe kopi pulo ma pulote pedap apor itum news langlo pulote theklongji. Labangso aron pen ajok non abang ke Indian atum sitame akesung dolo. Pilo kesung pulo tangte pedap news along paklangponlo. Indian atum atelong sitame pedap an ke America atum tengkheng dutlo. America atum rocket kadokave, missile kadokave lo si, missile lo pen Indian atelong sitame lang pajang choklo lapen ke hadak bang 28 crew members do pusi pu, bang 28 pen bang 24 ke lake Indian aso saide pusi pu, Bharat aso saide lo. La-an angbong pen bang 24 pen bang kethom abang ke apran namjuilo hadak masi. Pi pulo pulote America atum halaso atelong aphan katengkheng ajoine, missile kelo ajoine. Kopi pulo pulote non lam klar kachipi ke je India atum Iran along pen jangthu vandet pusi pu. Hadak pen itum alam kroikredet. Itum alam kroikredet apotsi jangthu kevan chonghudet, labangso thekdun longsi itum ke missile pen apdun plumplumlo, lang pan pajang rutlo pusi pu. Si halabangso apor ahut komat atum si rapdunlo ma pulote Oman atum si rapdunlo, Oman adet atum si, halatum si rescue dunlo, penang an atum aphan pajokdunlo, sitame bang kethom abang ke apran namjuilo. Evacuation and rescue purpose, they contacted the Omani authorities who swung into action. We thank and we are grateful to the Omani government for their excellent support in rescuing the crew and ensuring the safety. Our mission continues to be in touch with Lasi non abang ke kopilo ma pulote Bharat Sorkar pen abang ke Oman aphan ke kachoro pon padolo. Je alangtum kerapdun apot, kerap ipidun apot, pajir apot chorolo pusi pulo. Sitame America aphan abang ke lamthe isi nat tame pu ai-hedet, condemn ai-hedet. Lasi lake kopi apotlo pusi non ke opposition atum pen arjuponlo. Opposition atum pen penang an atum pen criticize ponlo. Pu Narendra Modi abang ke ningkan 14 Prime Minister kecho kechok, alangli kekhi kechok, Jawaharlal Nehru pen loksi kachepangbar. Jawaharlal Nehru pen loksi la IT cell atum abang ke picture bonai pame pame po, selam pame pame po, parjap rape titi. Mane Jawaharlal Nehru aphan ke non ke aphi bikoklo. Pandit Jawaharlal Nehru komat ma pulote lake ilitum kadokave sitame chinilo, Bharat along ke Prime Minister kekhi cheng abang lo. Lasi hala pensi non abang ke chepangbarlo. Kedamtang ke Indira Gandhi pen ta pangbarlo. Hala Pakistan aphan attack phun ahut abang ke. Lapen ke Operation Sindoor ahut abang ke. Halaso ke Indira Gandhi pensi pangbarlo. Indira Gandhi aphan aphi bikok pon thulang. Non abang ke kopilo ma pulote longest serving minister, Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru pen abang si pangbarlo. Lahai ke pachethang tap ansi busy lapen aning cheparong itap lahai pensi. Sitame hapu abang ke America atum abang ke majok atelong langle pinlo. China atelong aphan abang ke alangtum khangkhe. China atum abang ke arnivang tame jangthu roi, arnivang tame jangthu pon. Halatum aphan ke tengkheng ahe America atum ta, pi pulo pulote halatum ke super power. Halatum aphan chupu ai-hedetlo, athe kali pulo tangte halatum ke tengkheng un doji. Non abang ke India atum aphan abang ke langrop amatsi India atelong aphan abang ke rocket pen apdak dak aphun phun detlo, pajang laplo, apran kedam atum sitame dolo, batai hinilo non pen India atum ke atelong ephodun. Sitame pini arni sitame lamthe sita pu ai-he. Pini arni ke kaprek adet atum ke nangkangnek choiloklo, pi pulo pulote thangta chupu ai-he, lamthe sita pu ai-he. Alangtum aphan katengkheng ko-an eta, jangthu kekhang ko-an eta. Russia along jangthu ke-en-unji pu anta khang laplo. Jangthu en-un, Russia atum along jangthu nam-unji, nangji ma nangne ma la-an sitame permission ma lo pulote Donald Trump si pipi puthulang Prime Minister Narendra Modi aphan. Jo lapu-anlo. Pini arni ilitum chelang namlo pulote India along abang ke jangthu anam kebat lok, kebat lok. Pini an ilitum thekponlonglo pulote 160 an le anlo lapen ke hala ador keso muchot abang pulote hala ke seka 15 an le anlo. Lapu-an ajangthu ador keso lo, gas ador keso, gas anam keso, itum la gas tame kelongle chiklo chiklo. Lapu-an sitame India Prime Minister ke pini arni sitame Jawaharlal Nehru lapen Indira Gandhi pen loksi cheparjelang. Sitame rat abang ke kesung loklo. Hapu abang China atum abang ke arnivang ta kangnek kangni, halatum ke arnivang tame jangthu roi. Iran pen ta pon, ha UAE pen ta pon. Sitame India atum abang ke van longle, alar ke nalo jangthu chonam un nang ke pulo tangte kaprek kaprek adet atum along. Russia along an sitame kechonam unji anta America along si permission chohang dam akeng chordom am krup lapu-an jo. Lasi non abang ke rat atum opposition party atum pen abang ke ka-criticize pon ahiring tangraklo. Lasi penang an ilitum thekponlonglo je Bharat Sorkar pen sitame karjupon ke padolo je America atum aphan kopi apotsi nangtengkheng detlo sar atum, ya dei. Lapuson karjupon abang ke padolo, ka-condemn kali, lata karjupon ke padoponlo. Sa America atum pen chipu chethakdunlo je netum ke aphrang pen pulo ke, je ladak ke tovar ke lake Strait of Hormuz along ke dak ke netum ke block thiplo lake, pachehelat longle pusi pu. Ako komat man ma Iran pen jangthu kenamdun. Iran adet along jangthu namdun atum aphan an neli tengkhengpo pusi pu. Lasi non tame neli tengkheng plumlo pu abang ke lam pajoi thusu kali. Anke India pen abang o poncholo. Thangnat ta thakdun nai he, thangnat ta pudun nai he, o pucholo. Setame langdamlo pulote Iran along ta phodunlo. Chudiu si first kechengsi abang ke Iran atum si Indian atelong aphan tengkheng dutlo. Non abang ke ako America atum pai tengkheng lelo. Setame nanglitum arjulong ma, China atelong aphan tengkheng dut pu hedi. China ship aphan tengkheng dut pu. Arju si arjulong lelo. Athe papho masa he latum aphan ke. Iran atum ta papho he, America atum ta papho he. Jo lapu. Lalo lasi non abang ke ilitum abang ke langdamlo pulote jangthu abang ke sining epharlu chokpo. Amena mata chipuselo ke Prime Minister Narendra Modi sitame fertilizer, hala ho-or hedi, sok sang pame ho-or, lapen ke jangthu lake sining epharlu choklo. Apotsi ilitum tame adet kaprek kaprek kedam abang ke pang-arlo nang, lapen ke serup kenam abang ke pang-arlo nang pu amena ta pusetlo. Amena puset sitame thenat bom apu thenat ne alam si ningje cho alar abang ke rat atum aphan si nangtum damri non pu, nangtum damri non lapen ke nanglitum kaprek adet jui damri non, serup ta namri non pu rat aphan si ako bok thulo. Alangtum hapu kachingki kechethan nima pusi pute. Habang China atum ke, alangtum ke arnivang ta jangthu roi pulo tangte pi apotsi India atum roi longledet. Laso alam sitame dolang. Non abang ke pu kali, itum real issue abang ke pabin chek. India along ke itum real issue dopik, NEET paper leak pen chenglok ason ason apa kesung dopik. Setame konatsi focus lo ma pulote kaike sitame itum thekponlong news media atum non ayat non latum sitame hala ke pu kanglek pe hodi. Chatuka apo pe di godi media pe. Thangta thekthelo, Prime Minister aphan kepangbar, keparje la-an avelo. Non sitame Pandit Jawaharlal Nehru pensi parjelo ke, pangbarlo ke. Ha kedamtang ke Indira Gandhi jo lapu. Lasi non labangso aron abang ke kang kehamji abang ke tongtong telang. Tangte labangso aron hamhe tik ke India atum abang ke lapu telong ta areng hu keso dunlok, amonit apran kedam dunlok, lapen ke jangthu anam kebatlok poma. Ilitum kecho-en poma gas, mo arnisi kedang jutkok poma. Lake arju memelo. Athe pi apot ma pulote laso aron ke kejutji kali, kedamtang ceasefire lo. Donald Trump atum, America lapen ke Iran atum monsam kedo aphan ceasefire lo. Sitame labangso ceasefire ke non ke ave thu-etlo. Athe pi apot pulote tumi apor atum thekponlongji, America atum Iran along tengkheng dam dutlo. Hadak ekdom Tomahawk pune pine ho cruise missile pensi hadak penang an ap damlo, lapen ke penang an henolo. Lapuson jo. Lapen ke halapu Iran atum sitame alar abang ke America aphan ke tengkheng un-edetlo, heloving apotsi. Alangtum along la-an capacity avelang. Rocket sitame, missile sitame la-an kele-un missile avelang. Alar abang ke tebok terai la America jirpo atum aphansi tengkheng arlo, tengkheng arlo. Hapu Israel atum sitame katengkheng loklang. Tangte labangso ceasefire ke pi apotsi lasting tedet. Ke lasting tedet athe abang ke lahenlo je ceasefire abang pura permanent kalidet lang, permanent solution kalidet. Athe Iran atum abang ke pulo ceasefire lo pulo tangte netum aphan anchot kali pusi pu. Pacherap lang alangtum ke. Hala Lebanon Hezbollah he. Hezbollah alangtum apine lo, proxy lo. Halatum aphan sitame alangtum kejok vanpi nangji pusi pu. Netum pen jongsi ceasefire ke dolo pulote Hezbollah atum aphan sitame freedom pi nangpo. Halatum aphan sitame kejok vanpi nangpo. Anke labangso alam along abang ke Israel atum abang chedon undedetlo. Chedon undedet pen ajok ceasefire agreement kachetokji, pupu chetokji sitame akesung dokoklo America atum pen sitame. Alar abang ke non abang ke jutjedetlo, alar abang chetengkheng phunphunlo. Pi apotsi kachetengkhenglo pulote, tumi dik apor malom Iran atum America a fighter jet aphan, helicopter aphan tengkheng dut pusi pu. Tengkheng dutlo, paheno dak hangyanglo pusi pu, amonit atum abang ke thithelang. Hala pilot atum abang ke rescue dunlo. Labangso alar kehui pusi pu America atum sitame penang an tengkhenglo. Lapen ha Iran atum sitame Israel aphan penang an missile lolo. Ha Israel atum sitame pusi rocket chelo seroi railo non abang ke. Lasi non abang ke ako kangdang thuloklo, labangso aron kejutji kali kachecheng thulo. Tangte ilitum te jangthu ke. Itum along nangchelerok lipo kejut ke. Non ta labangso jangthu ke anamsi bang athom num ke apran kedamlo ke. Atelong ta langjang nanglang, amonit ta apran dam nanglang. Batai ko-anlo. Pini arni an sitame America aphan lamthe sinat ta puai he. Iran aphan ahut abang ke, Iran aphan abang ke dom abang ke pidunlang asapso ke. Non America aphan abang ke echet ta puai he. Alar abang pu abang ke Pandit Jawaharlal Nehru pensi karjap raplok. Kache, chepatelok. Jo lapu. Lasi, anke lahai issue nangpadivertji aphan ke kopilo ma pulote itum aphan ke kaprek kaprek alam nanghopo, India Pakistan alam nanghopo, pipine alam nanghopo. Setame rat atum abang ke arnivang ta charnu roklo. Non ke jangthu abang ke anam keso chot ta kalilo. Ethanol blended. Kedamtang ilitum ke 10% pusi arjulong. Ethanol pulo tangte lake ilitum kadokave sitame chinilo. Pipine anok apo, bap arong pipine pensi kangsir ajangthu. Halabangso ajangthu si non ke ilitum gari kache kasolai along an sitame labangso ajang petrol along sitame kapangvoidun dokoklo. Laphansi ethanol blended pulo. Lasi labangso ethanol blended endet ko-an ale doji ilitum aphan. Aban agari atum aphan ke lake engine kahenoji aphan a-chance thepiklo. Non akimi atum aphan setame, ahoklo engine abang ke laso atengsi semardunlo tema. Setame ajangthu mileage kave thu ke itum chethansi joklo. Athe pi pulo pulotangte non ke 25% an setame le-etlo ethanol blended. Jangthu kepangvuidun, kepangvui ajangthu hedi. Lasi ilitum pini arni jangthu anam solo pu pen ke gari veklo pulotangte nanglitum chechiniji. Jangthu a-mileage amatsi ave. Nanglitum litre isi chothai vok ke lake arnisi vekdetji. Jo lapu. Lasi non ke jangthu bai mileage avebompo athe ethanol si non pa-ongbomlo. 80% an setame dolo pusi ilitum news along longponlo. Atumi dik alom ke. Lasi 80% an ethanol blended lo dak dali si avepin long ke. Lasi ilitum kaikai penang anak helo kedam nangpo setame non abang ke dam un-edetpo. Gari setame ajakong abang nangbopbompo. Jo lapusonlo. Non abang ke. Pi pulo pulotangte petrol pador un-e. Je petrol kevan ke, ke-en dam kesung. Labangso pen ajoksi non abang ke ethanol si pa-ong munnaklo. Lake 100% lo don atum. Non nanglitum langlo pulotangte theklong, news langlo pulotangte ethanol loksi non ke kepidun. Jo lapu. Lasi rat atum aphan abang ke non abang ke athu pensi karnupo system hedi. Nangarnubompo don atum non ke abang chelang arni ke. Serup nam nangne pu cholang mati mo ke sang handa che-ere moi papak pu bon pajutkokpo lasi pini abang la-an le chethan chonang ke abang chelang arni le don setame chethan thulonang. Kardom.